Hamo kadongan, jumpa musya di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata, jumolo mahita martania. Asini rohama di hamu doho dame nasian debata mata, doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus dohatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat dos yang buku renungan yasiat doho judul maka nguluhon ngulu napitor. Marojaha may siyan hatani debata di Pesalmen bid 24 dohot pangodol hononna siya Pesalmen bid 24 ayat 10 sada songonoma di dok debata hatana disi. Marlas ni rohama yang go partigori mga sahod Jehova jala marhapo sa tribana jala mamuji-muji ma sude natigor rohay. Di partikian noengon adong dope halak na pitor alus na adong sada sianima na margoar mujeni sahalak petugas kebersihan KRL Bogor bisa datiki jupak sama bukusan plastik na birong napuna ni sahalak panumpang tongon di bulan Juli tahun 2020 dung dibuka isina adong ma 500 juta rupiah hepeng jupaksa alay memang dangadong sakap ni si mujeni nanggo sao tipe lahu mabuat hepengi di dokibana dang hak nai alani di pasahatibana ma na jupaksai tu petugas dinas penumpang di stasiun Bogor tu macelas dorohana alabui di paulakibana hepengi dia mau kadongan hapit toron ima sada ciri ni halak patigor dohok naponar di Pesalmen bid 24 ayat 10 sadaw tidok halak na tigor ima akan na mangulahon hapit toron gabe mamuji-muji ma imana mamuji-muji di sondang marlapatan gabe gicang rohana alay na nidok na macelas situtudo rohana alanunga marsitutu ibana makanguluhon ngulu na hobar tulungon ni rohani di bata mangulahon hatigoran na songoni nang mangulahon ngulu na piktori totu dang ulaw na muray matsebalgado pangunjunan asa mangaraho kita unang gabi halak parpiktor buasa ala jojo do tertait rohat tatu hageduhon isarani alanya ka parlabaan alanya ka proyek alanya ka promosi do takalan na asing alay nang pesomoni songon dia pe las ni rohani halak pargeduki daw dumingga dongolu ni halak patigo ala dapota las ni roha jala gawe hapo sa dongolu ni halak partigori ala ni amangina molo tahanguluhon hasitongan bisima kita boy gabe kesaksian manang panidangyon dohot gabe pasu-pasu hita tuakan ako maliang. Amin. Songoni marenunga dihita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan, alamar hite-hite na doho dohita marbarita na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Debatama mga ramuti, Mauliate Horas.